Ub, tuaj teb lawm yog. Ub, tuaj lawm yog. Tuaj teb dab tsi a? Los tsev. Sawv no xwb. Yog niaj hnub tuaj ua teb no xwb, kuv xav tias wb mus nrhiav zog ua nram nroog xav, laj ua liaj ua teb dhau li os. Koj puas xav li kuv xav thiab? Xyov li tiag tiag. Kuv xav hais tias cuag liaj cuag teb dav dav zoo dua. Cuag liaj cuag teb dav dav es yus yeej khwv tsis tau ib pob ib thooj nrog luag khaws cia li na. Yuav ua cas ua lub neej pluag li pluag txog hnub twg tsuas yog tias khwv koob hnub noj hnub hmo noj hmo xwb na. Wb yuav ua li cas lawm? Txawm yus tsis muaj ib pob ib thooj nrog luag khaws cia, tsuas nyob tau kaj siab, tsis muaj suab quaj tsis muaj suab nyiam. Txiv tuag tso cia, vim mus khawb kub es av muaj txhub. Ua li no yog tam sim no kuv muab lab SB rau peb sawv daws tau ua lawm. Qhov twg mas yog tias koj paub muaj ib lub app ua tau nyiaj zoo li ntawm koj ces koj kuj coj kuv es wb mus ua. Niaj hnub no thiaj tsis khwv khwv, txawm yus ua liaj ua teb los nws twb khwv tau ib qho nyiaj los rau yus lawm ces yus kuj tau nyiaj, yus niaj hnub ua liaj ua teb txog hnub ces yus kuj mus thau nyiaj los rau yus siv lawm xwb. Yog wb tsis mus ua nram nroog ces los kuv coj wb mus ua lub app ntawm no mus tau. Ua ntej tshaj plaws yuav tsum yog muaj kuv rub koj los thiaj li yuav nyob tau rau lub khaj ntawm no. Ua ntej tshaj plaws peb mus saib tau. Ua ntej tshaj plaws kuv yuav tsum yog xa tus link li ntawm no tuaj rau nej txhua leej txhua tus. Tom qab ntawd nej mus taum rau tus link li ntawm no. Tom qab ntawd nws yuav tawm los zoo li qhov koj ntsia ntawm no. Tom qab ntawd nws yuav los tshwm li no ces ze ze rau qhov koj yuav khwv tau nyiaj ntawm nws lawm. Tom qab ntawd koj swb los rau hauv qab hauv no, koj yuav pom ib kab daj daj ib kab dub dub. Kab daj daj yuav sau hais tias loo thaj npias, kab dub dub yuav sau tias qhaub xu lab npau diam ni. Ces koj taum rau kab dub dub, yuav los tshwm li qhov ntawm no. Koj yuav pom ib tug nyuam ab muaj lub taub hau sau tias kab lub nas xaij xwj phub xaib, ho lub nruas phooj nyob rau hauv qab yuav sau tias kab lub nas xaij laj hav phaj. Tom qab ntawd ces koj yuav ntaus tus laj hav phaj, ces nws yuav mus tshwm lawm rau hauv lub app lab SB ntawm no kiag lawm ntag. Ntawm no muaj hais tias thim ngam uas yog nyob rau ntawm lub tsho ntawm no, thiab nws muaj qhov tias khoom qhuaib yog nyob rau ntawm tus tshij ntawm no. Qhov ntawm no yuav yog yus qhov nyiaj. Qhov ntawm no yuav yog yus qhov nyiaj uas nyob rau hauv yus tus UID. Kev uas koj mus taum ib hnub kom tau nyiaj ces koj mus li ntawm no, koj yuav tau thim mus saib nyob rau ntawm lub Telegram ntawm no. Tom qab ntawd koj yuav pom nws xa tuaj nyob rau ib lub kuj hais tias lab SB Hmoob. Tab sis lub ntawm no koj yuav laj nrhiav heev, muaj ib lub tas haj uas yog lub hais tias lab thim ngam oo kas xa kuv. Ntawm no ntag qhov lawv qhia koj, kom koj mus taum lub daj daj hauv plawv tag ces koj taum rau lub mais voos dawb dawb ntawm no, ces nws yuav los tshwm rau phaj ntawm no. Ces koj mus nrhiav rau qhov uas yog plaub toj peb thiab ab tas kam lais yog 0.98%. Koj mus taum rau qhov daj daj uas yog tias kas dam phas, ces nws yuav tshwm txuas ntxiv los rau qhov ntawm no. Ces koj taum rau qhov hais tias nyaij xub uas yog nyob rau ntawm tus lej plaub. Tag ntawd ces koj taum rau qhov tias ywm yam uas yog nyob rau ntawm tus lej tsib. Tom qab ntawd ces yuav xam lej. Ces peb mus ua raws li qhov nws qhia ntawm no, ua rau hauv lub lab SB ntawm no. Koj yuav mus taum rau qhov hais tias nyob rau ntawm qhov daj daj ntawm no, ces koj los taum nyob rau lub voos dawb dawb sab xis raws li daim phem pas tas lawv qhia. Tom qab ntawd lawm koj yuav mus tshawb rau qhov uas yog qhab nem yog plaub toj plaub, plaub toj peb, ab tas kam lais yog 1.98%. Ces koj mus tau rau qhov tias การเดิมพัน. Tom qab ntawd yuav tshwm li no tuaj ces koj tau rau qhov tias ง่ายสุด. Tag qhov no ces koj tau rau qhov tias ยืนยัน li no ces yuav tiav los rau koj. Tom qab ntawd ces koj tau hais tias กลับคืน. Ces nws tsuas tiav lawm xwb, koj tsuas thim los mus saib Fev ua dab tsi los kuv chaw nyob li ntawm koj. Ib hnub sawv ntxov yog thaum 9 moos 30, tsaus ntuj yog thaum 6 moos 30, ces koj tau mus tau ib hnub yog ob zaug li ntawm no xwb. Yog hais tias koj xom cai ua ces tham ham tuaj rau kuv, kuv mam li xaab rau koj, mam li xaab lais daib rau koj tus kheej. Nco qab ntsoov hais tias yog 200,000 kij, ib hnub yuav tau 4,000 kij rau koj, ib lub hlis yuav tau yog 160,000 kij rau koj. Koj 200,000 kij koj muab coj mus khaws cia ib lub hlis, koj tau coj los siv tag dawb dawb xwb. Koj coj los siv rau lub app ntawm no ib lub hlis tau 160,000 los ntxiv rau koj qhov 200,000 ces twb yog 300,000 tawm lawm. Ho yog tias koj tso 1 lab ces ib lub hlis no yuav tau yog 800,000 kij. Koj tso 10 lab ib lub hlis yuav tau yog 8 lab tawm. Ua tsaug ntau, leej twg xom cai ua ces tham ham rau kuv duaj duaj tam sim uas thaum koj pom kiag daim video ntawm no ces tham ham tuaj kiag rau kuv, kuv mam li los teb rov qab rau koj thiab kuv mam li qhia rau koj los siv lub app ntawm no kom meej tseeb tshaj qhov ntawm no ntxiv. Ua tsaug ntau.